sea goot. Wiels wie daut Leet jrod sungen, daut wie sullen halpen, un doa es kjeena too kjlien, soo daut wuarom ekj hia vondoag ver junt sto. Ekj sie nich een Prädja, oba ekj well jieren hia un doa uthalpen. Un ekj hab miene Bootschoft vondoag jenant Poatna. Un doatoo well wie ons läsen ut 1. Petrus, Kapitel 4. Un wie wellen ons daut Poat vetrachten von Varsch 12 bat derch 19. 1. Petrus, Kapitel 4, von Varsch 12 derch 19. Daut sajcht soo dit: Leewe Frind, wan de Vesieekjungen, derch dee jie gonen motten, uk fia heet woaren, doawäajen seet daut nich soo aun, aus wan junt waut Butajeweenlichet passieet. Daut es bloos om jun Gloowen opp de Proow to stalen. Soo, wie weeten daut, wan wie met Menschen toopkomen un wie von Radunk, von Jesus ooda bloos von de Bibel vetalen, dan woat daut bie eenje Menschen sea onjemaklich. Un daut sajcht hia, daut kaun soo heet woaren aus fia heet. Un wie haben foaken jehieet, daut daut passieet. Un dan sajcht daut hia en dänselwjen Varsch, daut wie sellen dan nich waut jleewen, waut Butajeweenlichet passieet, because daut passieed dan uk aul, wiels Jesus hia opp de Ieed wia. En Varsch 13 sajcht: Freit junt leewa, wiels derch soone Vesieekjungen woa jie Christus siene Liedenspoatna. Un dan woa jie nohäa uk de Freid haben, aun siene Harlichkjeit Deel to nämen, dee dan ver dän Dach kjemt, wan Jesus komen woat. Soo, wan wie dise Vesieekjungen haben, daut sajcht hia, dan woa wie Jesus siene Liedenspoatna. Un wäa wudd nich wellen Jesus sien Poatna sennen? Un wan daut hia nu es, opp de Ieed lieden un Dinja veleicht derchgonen, waut nich soo maklich sent, dan sajcht daut doa, wan see doawäajen äwa junt schellen, daut jie Christen sent, daut es fa junt een Säajen, wiels daut meent, daut Gott sien Jeist ut de Harlichkjeit äwa junt rut. Soo, wie weeten daut, daut es dis Varsch sent, wan wie Christen sent, daut es fa junt een Säajen. Soo, wan daut een Säajen es fa ons, toom, wan wie Christus siene Poatna sent, un dan en Varsch 13 sajcht: Un dan woa jie nohäa uk Freid haben aun siene Harlichkjeit. Ekj näm daut aun, wan wie woaren Poat haben aun siene Harlichkjeit. En Matäus Kapitel 5, Varsch 11, sajcht daut: Jesäajent sie jie, wan de Menschen om mienethaulwen äwa junt schellen un junt vefoljen un junt aulahaunt Schlajchtet noräden, wan daut nich soo es. Soo, wan Menschen ons beschuljen doonen met een Deel Dinja, waut nich soo es, dan well wie ons freien. Oba freien, daut daut nich soo es. Wiels välmols, wan dee ons wudden beschuljen wäajen Schlajchtet doonen ooda wäajen stälen, un daut hia noch een Varsch, waut hia sajcht: Oba seet doano, daut kjeena von junt woat motten lieden aus een Merda ooda Stäla ooda eena, dee de Trubbel moakt, om sikj mank Sachen menjt, dee am nuscht kjemmren. Well wie doano seenen, wan wie lieden motten, daut daut woat wäajen Christus sien Nomen sennen, wäajen Christus sien Wuat metdeelen, un nich wäajen ons irjentwua mank menjen, waut ons nuscht kjemmat, wäajen tietelje Sachen ooda wäajen Stälen ooda wäajen Morden. Soone Trubbels well wie nich. Mank soone Trubbels well wie nich sennen. Wie wellen mank Trubbels sennen, wan daut fa Christus enstonen es. Dan well wie hia em Trubbel sennen. Nich wäajen Stälen ooda Morden ooda nosich sennen. Soone Trubbels, sajcht daut hia, seet doano väa, daut jie nich mank soont sent. Un wan wie Varsch 16 läsen, doawäajen, wäa doawäajen lieden mott, wiels hee Christ es, brukt sikj nich schämen. Dankt Gott doafäa, daut jie Christen sent. En aundre Wieed sajcht daut hia, dankt Gott doafäa, daut jie enseenen han kunt un jie Christus han kunt aunnämen. Un wan wie Christus han kunt aunnämen, daut han kunt enseenen, dan sent wie goot. Wiels daut es, waut dis Varsch 16 hia sajcht. Wäa doawäajen lieden mott, wiels hee een Christ es, brukt sikj nich schämen. Dankt Gott doafäa, daut jie Christen sent. Un daut es bie mie väl wieet to seenen, daut wie daut Wuat soo kloa han, daut wie kjennen fa Gott läwen, un wan wie Christus siene Poatna sent, un wie woaren bat aum Enj uthoolen, daut wie woaren derchhoolen met Christus. Dan sajcht daut en 2. Timotäus 4, Varsch 7 un 8, sajcht Paulus to, schrift Paulus to Timotäus: Ekj hab dän gooden Kaumf jekjamft, ekj hab bat aum Enj utjehoolen, ekj hab Gloowen jehoolen. Fa wiedahan licht fa mie eene Jerajchtichkjeitskroon reed, dee de Har, de jerajchte Rechta, mie jäwen woat, un nich jäwen woat. Ekj well noch eemol aunfangen. Fa wiedahan licht fa mie eene Jerajchtichkjeitskroon reed, dee de Har, de jerajchte Rechta, mie jäwen woat. Dee kjrie nich bloos ekj, oba aul dee, dee sikj doatoo freien, daut de Har komen woat. Un daut es bloos een sea gooda Troost, wan wie fa Christus woaren enstonen, aum Enj woat eene Kroon sennen fa jieda eenen, dee doa enstonen deit fa Christus. Daut es fa mie een Troost, un ekj docht, soo daut wudd ekj met junt metdeelen, daut well wie nich lieden wäajen Domheiten, wäajen Stälen, wäajen Morden, dan sell wie ons schämen. Oba wan wie fa Christus lieden un fa Christus läwen un derchhoolen bat aum Enj, dan woa wie uk Christus siene Poatna sennen met de Kroon toop. Daut es, waut wie daut mie haud reed jemoakt, woa wie ons oppnäajen toom Bäden. Himmlischa Voda, wie sajen die Dankscheen, daut wie dien Wuat han un daut wie rikjlich jesäajent sent met dien Wuat. Un halp ons wieda, wan wie daut studieren doonen, jeff ons Vestentnis un halp ons oprechtich to läwen. Wiels dien Wuat sajcht, daut wie sellen nich stälen, nich morden, wie sellen fa die enstonen un diene Poatna sennen, wan wie lieden motten wäajen dien Wuat vekjindjen, dan jeff ons de Krauft. Halp ons wieda en disen Dach. En Jesus sien Nomen. Amen.